Mơ rõ, ai cắt chung ngư mà hà rị sợ đòn bàn đài rứ? Chỉ riêng rõ chân nắm, bà tế bà răng tại bàn ưu tư khai tổ là chìa khai bà dụt bà chàng nâng bà đọc bò miễn sẽ em bị chung ngư mà hà rị sợ đòn đòi hai khai ni tha cô lạp tổ là. Cô lạp tổ là chìa bà tế bà cá cầm rạch vi phục lục. Đòi chân nắm ní, miễn bà tế chùm nguồn chất sập bàn chô ruộm nâng bàn bà đòi hệ răng đặt thọ đòi cùng rôn với chất sát chùm nguồn pi rồi hà sập. ក្នុងកម្រិតថវិកា76លានដុល្លារដែលប្រមូលបានពីប្រតិបត្តិការកូឡាបជារៀងរាល់ឆ្នាំកូឡាបតុលាបានខ្លាយជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏ចាំបាច់ពីព្រោះថាអ្វីបើសំណាងរស់រៀនមានជីវិតក្រោយការព្យាបាលជំងឺមហារីកសុដនរួចបានកើនឡើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់និងដល់កម្រិត 80% ក្នុងរយៈពេលតែ5ឆ្នាំមិនតែជំងឺមហារីកបើឈានដល់កម្រិតមេតាស្តាហើយគេអាចជួយជីវិតអ្នកជំងឺបានត្រឹមតែ5ទៅ8ប៉ុណ្ណោះហេតុដូច្នេះហើយបានជាការស្រាវជ្រាវត្រូវតែនៅបន្តធ្វើនិងត្រូវតែបន្តផ្តល់ព័ត៌មានឲ្យបានកាន់តែទូលំទូលាយជូនបណ្ដាជនគ្រប់រូបទាំងស្រីទាំងប្រុសពីព្រោះថាជំងឺមហារីកសុដនអាចកើតមានលើគ្រប់មនុស្សទាំងអស់និងគ្រប់វ័យទៀត10%គឺជាស្ត្រីក្រោមអាយុ33ឆ្នាំនិង1%គឺជាបុរសបុរសអាចកើតជំងឺមហារីកសុដនបានដែរឬមហារីកសុដនគឺជាជំងឺដែលស្ត្រីគ្រប់រូបឆ្លាចរអាបំផុតក៏ប៉ុន្តែជំងឺនេះក៏អាចកើតមាននៅលើបុរសដែរវាគឺជាករណីកម្រមែនអ្នកជំងឺម្នាក់នៅក្នុងចំណោម100នាក់ មានភេទជាបរោះដោយសារតែពុំសូវបានទទួលព័ត៌មានអ្នកជំងឺបរោះទៅជួបពីគ្រោះនិងព្យាបាលជំងឺមហារីកនៅពេលដែលមានរោគសញ្ញាស្ដែងចេញមកដូចជារង្វង់ក្បាលដោះឬក៏ក្បាលដោះបានបដូរទម្រង់ទៅហើយមានន័យថាជាជំងឺមហារីកដែលឈានដល់ដំណាក់កាលធ្ងន់ធ្ងរមហារីកសុដន ជាជំងឺដែលមានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអុកម៉ូនអឺស្ត្រូជែនអុកម៉ូនដែលមានច្រើននៅក្នុងខ្លួនស្ត្រីបរោះក៏មានអុកម៉ូននេះដែរតែតិចតួចប៉ុន្តែវាគ្រប់គ្រាន់ល្មមនិងអភិវឌ្ឍជំងឺមហារីកបានពេញទឹកដោះនៅក្នុងសុដនបរោះមិនសូវលូតលាស់ហើយក៏មិនសូវមានរំញោចដែរហើយដូច្នេះហើយទើបជាមិនសូវមានករណីមហារីកសុដននៅលើបរោះនោះដោយស្ត្រី បរោះគ្រប់រូបតែងតែប្រឈមនឹងហានិភ័យនៅជុំវិញខ្លួនដូចជាប្រឈមនឹងកាមរស្មីប្រឈមនឹងម៉ូលេគុលពុលទទួលទានសារ៉ាច្រើនជ្រុលឬក៏ធាត់ជ្រុលដែលសុទ្ធសឹងតែជាភ្នាក់ងារនាំឲ្យងាយកើតជំងឺមហារីកសុដនភាពប្រឈមនេះអាចនាំបរោះឲ្យជួបគ្រោះមួយទៀតដែលជាលក្ខណៈពិសេសរបស់បរោះនោះគឺភាពមិនប្រក្រតីនៅពោះស្បាស់ក៏ប៉ុន្តែ មូលហេតុដែលសំខាន់មួយទៀតដែលបង្កឲ្យបរោះមានជំងឺមហារីកសុដនគឺមូលហេតុជែនមនុស្សប្រុសខ្លះដោយសារតែជែនពីកំណើតពួកគេបញ្ចេញអុកម៉ូនអឺស្ត្រូជែនដែលមានច្រើននៅក្នុងខ្លួនស្ត្រីទើបសុដនត្រូវលូតលាស់ខ្លាំងគ្រោះហានិភ័យកើតជំងឺក៏មានច្រើនទៅក៏ប៉ុន្តែ ជាទូទៅបរិះមិនសូវចាប់អារម្មណ៍នឹងធ្វើការវិភាគវេរោគជំងឺមហារីកសុដនដោយស្ត្រីទេនៅពេលដែលរកឃើញមានដុំសាច់មហារីកជំងឺច្រើនតែឈានចូលដល់ដំណាក់កាលធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងហើយមិនជួយបាយព្យាបាលមហារីកសុដនរបស់បរិះច្រើនតែជាសេចក្តីសម្រេចបែបដាច់ខាតខ្លាំងពលគឺឃើញភ្លាមសម្រេចភ្លាមថាត្រូវតែប្រើវិធីព្យាបាលដោយការវះកាត់ កាត់ដោះទាំងមូលចេញតែម្ដងមិនមែនដូចស្ត្រីដែលការវះកាត់ត្រូវធ្វើឡើងនឹងស្នើឡើងជាបឋមគឺកាត់យកដុំសាច់មហារីកចេញហើយប៉ះបើកែសុដនឡើងវិញមុននឹងឈានដល់ដំណាក់កាលកាត់សុដនទាំងមូលចេញរួចវះកាត់តសុដនសប្បនិមិត្តដើម្បីរក្សាទម្រង់ជាស្ត្រីភេទឡើងវិញ ហើយក្រៅអំពីការរៀបចំការបំផុសចំណាប់អារម្មណ៍ផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីអំពីជំងឺមហារីកសុដនប្រតិបត្តិការកូឡាបតុលាក៏ជាឱកាសនៃការជួបជុំពិភាក្សាគ្នារបស់ក្រុមអ្នកស្រាវជ្រាវ
chung vinh bật thiên là bọt xem chạy tôn nâng chung ngư mà đi sổ đòn. Nơi lượng ní, nhạc sài chiếu nâng xe mà cung cụ bạc chung ní bà răng, cung bông tay xa lò bóng, bàn chạy. Chloy bóng phlư nơi rõ chung ngư rồi bọt xa thiên là nạ chân tàng lái, nâng thiệt tật chạy sài nây chung ngư mà đi mùi ní. Nơi khổng chung nóm chung ngư đỏ chả ấn, miên chung ngư muối đại tay tay chọt láng khăn lăng nâng nhận nhồi chừng kế, nụ cư à hà. Đại khổng cụ bẹt ai kết tế bà răng bàn xa lô bóng nguồm khí nếp bần chôn bóng phử. Thả tớ, chứ các bất đại rửa tế, đại miễn châm nay à hạ ai chui cắt bắn thôi chung ngư mà hà rì sổ đón nốt. Lộn nẹ, bất chứ thlọp bàn kết bàn lử, thả đầm bay bên chí chung ngư mà hà rì sổ đón. Kê trời tổ tù tiên lại xa lạc ní, tổ tù tiên cọp nốt. Khá thả trời tổ tù tiên spây ở bàn tràn, khá tiệt tha rổ miết, rư có cọp mà rũng, lạ nâng lạ. Bàn tái, khá miên mùi ná bạc có chiêu mùi ná lối, tan ca bất, chi vẹn bị xuyên nây cao xe ca thò mặt đá, rư có cao xe ca mà hà rích, miên lẹ cả nạ smọc smái hú bì ca kết, đai mần ai cắt bắn thoi bán, đòi xa mà hất rất nây ca tổ tù tiên à hà mùi ná, rư hai cắt tha à hà tập ngu bàn lối. Nơi tiền nà, kì nì dây ông bí rộp bèo rộp bọp rú nơi nâng chùm này à hà. Cứ kia xâm đáy trong nì dây ông bí cùng rú nây đầm ná có cao chùm ngư mà hà rít. Đại khó xa là lạ, ông bí chùm ngư mà hà rít suốt đại kia xa qua dàng chụp ba nâng đăng dàng chẹt thạp nằm chuộng cứ chia đàm hẹt. Ní, bà tam ca phần dô rộp bọp lô sát sát chà Professor Laurence Gerlet. Ai kết tế, rốt mà hà rít nè xa có vi xe lại xa khá biệt. Nên mình tìm bệnh CHU Avincenna, như chơi tì krong bà rì. Lúc xa xa chá, bán bình nhẹ xa mạng đấy nâng đặt ả rộng bây mất nè xa lập rút khả nha thả. Nhiên xe phở, nâng ách tập bọt chơi chá ra bàn bọc xài giang tù lũng tù lễ ốt án ổng bí bà sơ tập hiếp rộp bọc phá lất tập hòl à hà ní. Trong này, bần lại, lại chữ mơm nút. Đại là mơm nâng thơ ở kê chư chạy bán, thả ca tù tù tiên tận ổn nụ tử, viên nâng ai cắt bằng thôi hai nhịp hay ca trùng ngự mà hà rít sợ đòn mèn. Có bằng tài, đôi chạy đáy, cứ khăn nhìn tế. Viên chiếc chạy bóng phoan càng sống, nâng chiếc ca sống má sống máy khóc, đại thả kê ai sợ đá dôn nạ ca đô mà hà xăm nhằm nây trùng ngư mà hà rít, trùng ngư vi sạp hiện. Đại bóng cô làng đôi mù là hẹt tràn giáng, đòi xa tệ bắt tập phút à hà nụ. Thế nên à hà tê vẹt đà là ách bình chế chung ngư mà hà rít sợ đòn bàn lời. Vì chế sản phẩm và giúp bà chăng nơi chung ngư mà hà rít bà ráng. Có bàn chênh côn sư phơ nai nò mùi nơi chung nóng phí phòn đọc rắm. Nhiên chung nóng chương thả à hà nơi chung ngư mà hà rít bà ráng. Bắt tập bọt bóng chế sản phẩm. Bạn đắc tươn phù rọt tu tử, ao chế rẽ xa. Lùm nâng rồi bọp à hà, đòi trời chơi rớt từ tu tiên ở vậy để ai chùi ca phía đòi cắt bánh thôi, cứu nguồm ai cắt chung ngư mà hà rì. Mình mẹn cùng ai cắt chung ngư mà hà rì tì. Miên này thả, trời cầm rắt cắt từ tu tiên chịt xô ra phóng, cắt bánh thôi cắt từ tu tiên chịt sạch, sạch cố, sạch chụp, sạch chiêm, sạch chụp, lạ nâng lạ. Cùng áo lươn bị 500 gram rưu cân lạc kỳ lô nông mươi sắp đà. Bần thoi chiếc bảy, đòi cung bảo hẹt, chôi chất tù tù tiên sạch bạp sạch bảo lạc, nhiên khlanh chẳng nâng ẩm bờ tình. Cùng sứ, nhằm mà hộp đại thuật sạp, cường khlãm, cường nhằm lấy một bài, tại trời bằng cánh ca tù tù tiên bằng lại, nâng lại chư ở bàn chẳng, ở bàn 500 nông mươi tháng ngày. Prom chẳng đòi ác tiếp hiếp đó chùm này à hà nà đài xâm bố chết xa xài. Phà lạc tập hòa thuốc bị tật đọc cố cứ chê chùm rơ mùi đọc ra xa. Vì prú vi miên âm lạc ca tiết xa trái môn bêl ở rộ đời tiệt. Ní, bà tàm ca khu bình chạm anh thèm rộ bóng môn lý thị bị phục lột nảy xa rai chú điêu chùm ngư mà hà rì. Chó chùm bố bà rì thàn bồ lô vĩnh, thân nam xâm lập xa lợi ạc vi trụ xa cắm, nâng ca nghiệp bề dục. Bất chấp nhẹ nghe đó xâm khăn nòm ở miên cực cao chung người xâm hà rít sợ đòn mẹn rực đại rít tế. Chung nguồn nhẹ cao chung người mà rít. Bạn ca là tớ thuê mùi chế phí nở rồi viên phí chân năm 1.580, mục tôn nửa chân năm 2.5. Cầm là ní,
mình mẹ đòi hai tay bị phục lốt miếng mật sụ bài thư vị thịa rực về rộp chung ngư bàn chán. Mình mẹ đòi xa tới mù là hai bờ rọt miên ả dụ vén. Mình mẹ đòi xa tới mù là hai cặp ta khu thân nạ rư cò cá lạc đô tùm liếp tùm rọt ruột nơi tay bà nọt đi. Tay cầm nát đó cú hãy có xâm qua nây mà hà rì sợ đòn ní. Bớt chìm mặn đà một bị ất tịp bớt rộp bóc bà rì thàn mùi tiết đòi chạy chìa bà cót. Còn tại nhà xe lại chứ điếu, mình toàn ai cầm nọt bàn thà, ắt tí bớt đằng nút, nhìn cầm rật phần lá, hay phần lọc.